Ito, babawi, no good. Rebound na punta kay Salazar. Ito, De La Vega. De La Vega ulit itogado. Binaling kay De La Vega. Good for two. De La Vega. De La Vega ulit itogado. Binaling kay De La Vega. Good for two. De La Vega. Roasa, 5 seconds to shoot. Roasa sa ilalim, Game Miguel. Shoot. Roasa sa ilalim, Game Miguel. Good for two para kay Miguel. Pamilaan, intercepted na naman ni Castro. Ito, 3 on 1 situation. Side step, good for two para Pamilaan, intercepted na naman ni Castro. Ito, 3 on 1 situation. Side step, good for two para Castro. De La Cruz binigay De La Vega. 2 minutes to play. 3 ang isa dak Salazar. Good for two para kay Salazar. 3 ang isa dak Salazar. Good for two para kay Salazar. Ito, Roan, naiwan. Naiwan.